Good afternoon everyone and welcome to this oral evidence session of the Welsh Affairs Select Committee. My name is Ruth Jones, I'm the Member of Parliament for Newport West and Islwyn and Chair of this committee. And today we're hearing from the leadership of S4C, and on behalf of the committee I'd like to say thank you so much for taking the time to appear in person before us and for all three of you coming along today. It's really helpful. Witnesses and members are all welcome to give their questions and answers in Welsh or English, and the translation can be heard by putting on the headphones. If anyone is having any technical difficulties, please indicate to the clerks and they'll come to sort you out. Let me move on and start first of all. Let me start by asking each of the members of the witnesses in front of us to perhaps introduce yourselves and indicate what your role is within S4C. Shall I start with Delyth Evans, please? Good afternoon. My name is Delyth Evans. I'm the chair of S4C, and I've been in post since May of last year, so 7 months. And it's a delight to have you back in front of us. Thank you very much, Delyth. Geraint, please. My name is Geraint Evans, Chief Executive of S4C, and I've been in post as Chief Exec since the 1st of January 2025. Prior to that, I was already at S4C. I was interim Chief Exec for a time and also interim Chief Content Officer and originally Commissioner of News and Current Affairs at S4C. Thank you, Geraint. Dyfrig Davies, nice to meet you, and please introduce yourself. Prynawn da i chi. Dyfrig Davies, aelod annibynnol arweiniol, lead independent member. Dwi hefyd ar y bwrdd wrth gwrs. Cyn hynny, o'n i yn rhedeg cwmni telesgop yn Abertawe a hefyd yn gadeirydd TAC. Dwi hefyd nawr hefyd yn rhedeg 3 chwmni bach. Dim byd i wneud â theledu nôl yn ardal Castell Newydd Emlyn. Thank you very much. Let me bring in Ben Lake, please. Diolch yn fawr iawn I chi am fod gyda ni prynhawn yma. Os gai gychwyn falle holi bob un o'ch yn eich tro, falle jyst I mynegu beth I chi'n rhagweld fydd yr heriau fwyaf yn gwynebu'r sianel yn y flwyddyn I ddod. A falle, os byddech chi hefyd yn fodlon mynegu, sut chi'n gweld bod yr heriau mae'r sianel yn ei gwynebu yn cymaru gyda rheini falle o rhai o'r darlledwyr eraill yn y maes. Felly, os gychwynnau gyda chi Delyth a wedyn, yw'n ni Geraint a Dyfrig. Byddwn ni'n dweud mae'r prif her sy'n wynebu S4C fel pob darlledwr cyhoeddus arall yw sut ni'n ffitio mewn i'r tirwedd cyfryngau presennol, lle mae gymaint o gystadleuaeth oddi wrth cannoedd o gwmnïau eraill ym Mhrydain a Thu Hwnt. Pan gafodd S4C I sefydlu, oedd yna 4 sianel. Nawr mae pobl yn gallu dewis rhwng cannoedd o sianeli gwahanol, felly mae yna gystadleuaeth enfawr I ddenu sylw pobl, I ddenu cynulleidfa. Felly'r her fwyaf sydd gyda ni yw sut I ddenu cynulleidfa a chadw'r cynulleidfa sydd gyda ni. A mae hwnna'n nid yn unig beth pwysig lawr ran hynny yw creu cynnwys mae pobl eisiau gweld, ond mae y cwestiwn arall yw amlygrwydd yn cynnwys ni, sut mae pobl yn gweld y cynnwys yna, a'r pa ddyfais maen nhw'n defnyddio, a gwahanol berfformau sydd mas yna. Felly dyna'r her fwyaf fyddwn ni'n gweld. A wedyn, her sydd o'n bein ni nawr, wrth gwrs, yw sefydlu dyfodol sicr ariannol I S4C, a wy'n siŵr dywn ni mlaen I drafod o bapur gwyrdd. Diolch yn fawr iawn I chi. Geraint. Yes, gael fi gol ar yr hyn wedodd Delyth, amlygrwydd yn gyda'r gair mawr I ni, yn yw heb amlygrwydd, allwch chi gomisiynu'r cynnwys gorau yn y byd, ond os di pobl ddim yn gallu weld neu dod o hyd iddo fe, dyn nhw ddim yn mynd I wylio fe. Felly mae'r amlygrwydd yna'n holl bwysig. Mae'r ddeddf cyfryngau I fod I sicrhau amlygrwydd priodol I S4C ar dyledu clyfar yng Nghymru, achos fel gyfeirio Delyth at y 4 botwn a falle mae rhain o'n i'n cofio ar yn teledu flynyddau mawr nôl, I chi erbyn hyn yn cael eich wynebu gan fôr o apiau pan ych chi'n mynd ymlaen I dyledu clyfar. Felly mae sicrhau amlygrwydd I S4C ar y teledu clyfar yna dyfodol yn holl bwysig. Un cynulleidfa draddodiadol ni, ond hefyd yr gynulleidfa newydd I ni moyn I ddarganfod S4C ac I ddod o hyd ac I glywed yr iaith Gymraeg. Mae'r ddeddf yn mynd i'r afel â hyn. I ni newydd glywed heddi o'r Ofcom wedi cyhoeddi ymgynghoriad ar y cod drafft ar gyfer amlygrwydd. A mae hynny'n mynd I fod yn agored nawr tan fis Mawrth, a byddwn ni'n cymryd y cyfle fel chithau wy'n siŵr I roi tystiolaeth I hynny, ac yn awgrymu y bydd darlledwyr gwasanaeth cyhoeddus yn cael un o'r 9 ffenest yna ar hafan dyledu clyfar
sy'n rhoi amlygrwydd i BBC, ITV, Channel 4, 5 ac S4C hefyd fel rhan o hynny. Mae hynny'n dda i glywed, ond mae yna rai pryderon gyda ni am hynny hefyd, achos mae yna ofid a fydd Ofcom yn gweithredu hyn mewn ffordd gyhyrog i sicrhau bod S4C yn cael yr amlygrwydd. Falle bod e'n iawn i gweud y caeth BBC, ITV a Channel 4 hynny, ond ydy S4C yn mynd i gael yr un amlygrwydd. Ac mae'n broblem llawer mwy dyrys na'r apiau, maen nhw'n cyfeirio at yr apiau. Erbyn hyn, os chi'n gwylio ar ddeledu clyfar, chi'n gwybod i chi nawr yn gweld cynnwys a lluniau a delweddau ar gyfer cynnwys sy'n eistedd tu fas i sianel, yr out of app prominence yma mae pobl yn sôn amdano fe. Ac wedyn mae yna gwestiwn, a fydd yna gost i sicrhau yr amlygrwydd yna tu fas i'r app, a sut fydd pobl yn dod o hyd i S4C. Felly mae hwnna'n un her eitha sylweddol, ond mae hynny ar gyfer teledu. I ni hefyd wedi clywed Ofcom yn sôn am y defnydd o YouTube sydd yn gynyddol yn arferiad yn ein stafelloedd byw ni, a mae YouTube yw'r ail lwyfan mwy o boblogaidd mae pobl yn ei ddefnyddio yn y stafell fyw. Felly, dyw'r ddeddf ddim yn mynd i'r afael ac amlygrwydd i darlledwyr cyhoeddus ar YouTube. Felly, pa nerth braich fydd gan Ofcom mewn gwirionedd wedyn i ddisgwyl i YouTube i gyflwyno amlygrwydd i gynnwys S4C. I ni'n sôn am y shift mae ddigidol, dyn ni eisiau apeliot gynulleidfaoedd yn ddigidol ar blatfformau fel YouTube, ond os dim pwrpas bod ni'n gwario ac yn comisiynu cynnwys yna, os nad yw'n mynd i gael i ddarganfod gan wylwyr ifanc. Fi o'n i yn Ofcom bore ma'n Llundain, tra bod ni yma, i gael yr union sgwrs yma gyda nhw, ac mae dyn lot o gyd-ymdeimlad i sefyllfa S4C ar darlledwyr gwasanaeth cyhoeddus eraill, ond y cwestiwn yw pa nerth fydd gyda nhw eto i sicrhau bod pobl fel YouTube yn rhoi sylw amlwg i S4C. A dyma ni hanfod sy'n mynd rhaid pwysigrwydd darlledu gwasanaeth cyhoeddus, ynddo fe. Yn yw, oedd yr amddiffyniad i ni o'r blaen o bod ni'n un o'r 4 prif sianel yn yr EPG, yr Electronic Programme Guide yna, byddai'n golygu pan o'ch chi'n rhoi'r teledu mlaen, fyddech chi'n dod o hyd i ni, a fyddech chi'n dod o hyd i gynnwys sydd yn newyddion, sydd yn materion cyfoes, sydd yn bethau o bwys am eich cymunedau chi. Heb amlygrwydd mae hwnna'n diflannu, a mae yna bryder wedyn a'i beth fydd yn dylanwadu ar arferion pobl yw'r hyn sy'n bwysig yn California, nid yn Gaernarfon neu Cyfyrddin neu Chaerdydd. Felly mae'n her enfawr yr amlygrwydd yma. Mae yna rhywfaint o ddeddfwriaeth sy'n ein cefnogi ni, ond i weithredu fe dwi'n credu yw'r beth sydd angen i blismona nawr. Chwr iawn. A Dyfrig. Ie, ac yn ychwanegol at hynna i gyd, wrth gwrs, problemau ariannol, hynny yw a oeddi ni mewn gwirionedd yn cael yn ariannu yn ddigonol, yw'r cwestiwn, i wynebu'r heriau yma, amlygrwydd yn un o'n wrth gwrs, a hefyd pwysigrwydd S4C i'r economi yng Nghymru. A dwi'n credu eich ni'n pwysleisio digon o hyn, am bob pint sy'n cael ei fuddsoddi yn S4C, mae yn creu gwerth pint 70 yn yr economi. Ac os feddyliwch chi am faint sy'n cael ei cyflogi, so mae pwysigrwydd, mae'r her o gadw rheina yn beth pwysig iawn i ni. Feddyliwch chi am rai ardalodd, lle mae y cyfryngau'n chwarae rôl bwysig iawn. Nawr hefyd, a rhywbeth i ni yn ymwybodol iawn ohono, yw bod angen bod ni'n cadw'n safonau. A mae yna, wrth gwrs, bob math o gystadleuaeth yn herbyn ni, gan gynnwys, wrth gwrs, creu cynnwys gan unigolion neu gan grwpiau. A felly mae'r rhaid yn bod ni yn fewnol yn gofalu bod yn safonau ni yn uchel iawn. A mae'n rhywbeth i ni rhoi sylw mawr iddo, wrth gwrs, ac yn cwestiynu hynny'n aml, yn bod ni'n gallu rhoi'r gorau i bawb, S4C i bawb yw strategaeth S4C. Mae hwnna biti fod yn amhosib, wedwch chi, ond dyna'r nod, a dyna lle ni eisiau bod. A felly mae hynna'n golygu bod rhaid i ni mewn gwirionedd gyda'ch cymorth chi fuddsoddi mwyn sicrhau hynny, ac fe fydd o fydd i'r economi yn ehangach. Diolch yn fawr iawn, diolch i'r tri ohonoch chi. Os gai droi atoch chi Geraint nawr, wnaethoch chi sôn fyna am y pwysigrwydd o'r maes digidol a'r ffordd newydd i ni gyd nawr yn mynd ati i cael mynediad at teledu a rhaglenni ac ati. Ac yn wir yn eich strategaeth 2025-2030, chi'n pwysleisio y pwysigrwydd o'r digideiddio yma a'r platforms wahanol. Gai ofyn yn gyntaf, yn ymarferol, sut chi wedi gweld cychwyn ar y gwaith yna? Sut mae, bych chi'n sôn am YouTube er enghraifft, cyfryngau cymdeithasol hefyd, dwi'n gwybod bod y sianel yn gryf iawn ar rheini. Sut chi wedi gweld dechrau'r gwaith? Sut mae'r maes digidol yma yn
wel, sut chi'n llwyddo ar hyn o bryd? Ie, a dyna un o'r resymau nathon ni fynd ati i edrych o'r newydd ar y strategaeth gorfforaethol S4C mwyn wynebu'r union her yma. A dyna yw enw'r strategaeth mwy na sianel dyledu. Mae angen i S4C i fod yn fwy na sianel dyledu draddodiadol. Mae angen yn bod ni yn gwasanaethu ar draws platfformau. A hefyd, i ni fwy na sianel dyledu oherwydd yn bod ni yn fel nath Dyfrig cyfeirio nawr, yn creu cyfoeth ar hyd a lled Cymru, yn gyflogwr pwysig yn sicrhau bod pobl yn datblygu sgiliau ac yn y blaen. Ond nôl i'ch pwynt chi ben ynglyn â gwasanaeth digidol, nid rhywbeth newydd yw hyn. Dyn ni wedi bod yn cymryd camer i dy llwybr yma i fod yn fwy digidol ers blynydde erbyn hyn. A mae yna dipyn o gynnwys S4C sydd eisoes yn digidol yn gyntaf. Dyn ni'n sôn am y peth mae digidol yn gyntaf yn aml iawn. Mae'n cynnwys pobl ifanc ni, pethau fel Hans, wedi bod yn digidol yn gyntaf ers tipyn oherwydd dyna lle mae'r gynulleidfa yna yn cael ei cynnwys ar ein cyfryngau cymdeithasol ni yn ogystal ag ar YouTube ac yn y blaen. Ac i fi, mae yna werth arbennig i gynnwys cyfryngau cymdeithasol. Hynny yw, os yw rhywun sydd falle ddim yn cael y Gymraeg mewn i bywydau nhw yn taro ar gynnwys Cymraeg S4C ar TikTok neu Instagram a bod e'n 2 funud o hyd, mae hwnna'n arbennig o werthfawr. Oherwydd heb hwnna, falle fydd y Gymraeg byth yn rhan o'i bywydau nhw bellach. Felly mae yna werth arbennig iddo fe. Dyn ni'n meddwl am y platfformau cyfryngau cymdeithasol fel modd o anfon pobl draw i wylio'r brif sianel. Mae e'n gynnwys yn ddoi hun. Felly mae hwnna'n un rhan o'r strategaeth. Pan ni'n troi wedyn pethau fel drama, mae hynny eisoes yn digidol yn gyntaf. Fe welwch chi bod pethau fel cyfres o Delyth sy'n ar S4C ar hyn o bryd wedi cael ei gollwng fel boxset, fel ni nawr yn dweud. Hynny yw, mae'r penodau i gyd yna i gwylio o'r foment mae'r benod gyntaf ar gael. Oherwydd dyna yw arferion yn cynulleidfa ni, ymateb i arferion gwylwyr ydyn ni, ac felly dyn ni'n gwybod bod yr galw yna am bobl i weld cynnwys pryd maen nhw eisiau i weld e. Felly mae hwnna'n batrwm cyhoeddi cyffredin iawn gyda'n dramau ni. Gyda Hans eto, fe wnaethon ni gomisiynu'n ddiweddar, drama vertigol mae'n cael ei galw, sef drama sydd wedi cael ei ffilmio ar gyfer eich ffôn symudol chi, ar gyfer TikTok. Felly mae wedi cael ei ffilmio i edrych fel na, nid fel na, fel siap teledu arferol. Ac oedd hwnna'n arbennig o boblogaidd gyda phobl ifanc. Felly enghraifft arall o'r digidol yn gyntaf yma. A wedyn rhyw 5-6 mlynedd nôl pan nes i muno gyda'r S4C, beth oedd gyda ni ran y newyddion, oedd gwasanaeth teledu, rhaglen newyddion nosweithiol, newyddion S4C, yn cael ei chynhyrchu gan BBC Cymru. Ond beth o'n i'n gweld yr angen amdano fe'r bwlch mewn gwirionedd oedd, ond i gyd yn cael ei newyddion yn digidol, felly ble oedd y gwasanaeth newyddion digidol Cymraeg ar gyfer newyddion S4C. A mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi cael ei ddatblygu, fel app, fel gwefan, ond hefyd ar TikTok ac Instagram. A dyn ni'n gweld bod pobl ifanc nawr yn cael newyddion allan nhw ymddiried ynddo fe ar ei ffonau symudol sy'n dod â newyddion S4C yn rhan o'r brand a ryw 500,000 o wylwyr sesiynau gwylio i hwnnw bob mis. Mae chwaraeon yn digidol yn gyntaf. I ni yn dangos gemau chwaraeon domestig o Super Rugby Cymru, Adran Cymru Premier, Adran Premier Cyngred y Menwod, ar nos Iau aml iawn neu ar ben wythnos ar lwyfan digidol S4C, ar Click, iPlayer a YouTube, oherwydd hyn a hyn o chwaraeon allwch chi gynnwys yn eich prif sianel chi. Byddwn ni'n gwylltio lot o bobl, byddai'n cwyno fy gormod y chwaraeon, ydyn ni'n clywed hynny'n barod, ond mae'r llwyfannau digidol yn rhoi cyfle i chi ddarparu gwasanaeth i bobl sydd wir i eisiau fe. Felly, dyn ni'n gweld mae'r arferion yn newid, felly mae angen i'r strategaeth i newid. Ond dwi ddim jyst am y genres, mae hefyd am ffordd o feddwl. A dwi'n credu pan ni'n sôn am gomisiynu yn digidol, i ni'n sôn am gomisiynu pethau sy'n sefyll mas. Dwi ddim jyst am y pethau digidol yn unig, y pethau byrion yna, ond mae hefyd am gynnwys, fel falle fydd yr rhain o'ch chi wedi gweld ar S4C dros y Nadolig nawr, dogfen arbennig yr enw crwydryn. A nath yn niferoedd gwylwyr luosio rhyw 5-6-7 gwaith dwi'n credu gyda'r gwylio digidol. Oedd hi'n ddogfen arbennig, oedd pobl yn siarad amdani, oedd hi ar gael ar gyfer yn chwaraewyr ni, ac wedyn oedd pobl yn troi ati fel o'n nhw eisiau. Felly mae gwylio digidol, o comisiynu ar gyfer digidol, yn golygu nifer o wahanol bethau. A'r un peth arall o'n i am sôn amdano fe heddi, dyn ni wedi cyhoeddi bore yma, a falle bod chi'n ymwybodol ohono fe, ond yn bod ni'n mynd i ddwysau yn partneriaeth ni gyda'r BBC ar gyfer yr iPlayer. Mae gyda ni wrth gwrs yn chwaraewr yn hunan S4C Click, ac mae yna gynulleidfa driw iawn yn defnyddio hwnnw. Ond dyn ni'n gweld bod tipyn o'n gwylio digidol ni yn dod drwy'r iPlayer, ac mae yna resymau am hyn. Mae'r iPlayer yn lwyfan cyffredin, cyfarwydd i bawb ar bob teledu clyfar, a dyw S4C Click ddim ar hyn o bryd. Felly, mwyn manteisio ar hynny, ac hefyd apelio at gynulleidfa sydd ddim falle'n draddodiadol yn gwylio S4C, dyn ni wedi
buddsoddi gyda'r BBC mewn sicrhau bod yna nodweddion ac amlygrwydd ychwanegol yn mynd i fod i gynnwys S4C a'r BBC iPlayer. Ar hyn o bryd mae'n bodoli trwy tu fewn i be mae rhywun yn ei alw yn sianel ei hun, walled garden maen nhw'n dweud yn Saesneg. Wel, dyn ni am dynnu'r waliau lawr. Yn yw mae eisiau gynnwys S4C ddod mas o'r ardd furiog yna a dod i brif hafan BBC iPlayer. A dyna fydd yn digwydd yn sgil y bartneriaeth newydd, a dyn ni'n falch iawn o goeddi hwnna heddi, ac yn diolchgar i BBC am gydweithio gyda ni arno fe. Dwi'n siŵr fydd yna fanteision diri i'r gwylwyr ohono fe. Ac felly, ar y pwynt hynny, Geraint, newyddion cyffroes iawn, felly fel defnyddio'r iPlayer o Gymru sydd wedi gofrestru yng Nghymru, maes o law fe falle fydd y prif ffrwd yn ymlygu lot fwy o raglenni S4C yn automatig. Yn sicr. Mae yna drefniant penodol lle mae yna leiaf swm o deitle S4C yn mynd i ymddangos ar y brif reilen ar iPlayer yn new and trending yna, sy'n golygu bod pobl gobeithio, nid dim ond y pobl sy'n mynd i chwilio amdano fe, ond bod pobl yn dod ar ei draws ac yn darganfod cynnwys Cymraeg ac yn mynd i wylio fe. Fydd e hefyd yn gweld bod yna personoleiddio cynyddol yn digwydd. Fydd yn golygu os yw Mr Ben Lake yn defnyddio iPlayer i wylio S4C yn gyson, fe fydd e'n cael mwy o gynnwys S4C wedi fwydo i'w hafan e. Ac os gan rhywun blant, yn y gorffennol, oedd hi'n anodd iawn i ffindio cynnwys plant ar BBC iPlayer. Wel, erbyn hyn, dyn ni wedi sicrhau yn y bartneriaeth newydd yma bod yna ofod blaenllaw yn mynd i fod ar hafan plant nesaf CBBS a CBBC, lle fydd cyw a stwnch yn ymddangos hynny ar draws y Deyrnas Unedig. Felly mae ni'n newyddion arbennig o dda, dwi'n credu, i gynnwys plant sydd hefyd yn eithriadol o bwysig i S4C. Achos mae hynny tynnu fi, y cwestiwn ola ni mwyn holi chi, a hynny oedd y dasg yma o monitro le mae'ch gwylwyr chi wedi lleoli, achos fi'n gwybod am nifer o bobl ffrindiau ysgol sydd ers sawl blwyddyn nawr wedi symud dros clawdd offa, ond yn awyddus iawn wedi plant nhw, er enghraifft, yn gwylio cyw a rhaglenni plant yn Gymraeg. Gyda'r holl newid yma sydd o ran pobl yn gwylio trwy YouTube neu iPlayer ag ati, pa mor hawdd ydyw i'w monitro le mae'ch gwylwyr chi, sut maen nhw'n cael mynediad at y rhaglenni, a wedyn yn gysylltiedig â hynny, i chi'n teimlo bod yna digon o cydnabyddiaeth o'r newid yma gan y rheolwyr fel Ofcom, er enghraifft, achos mae'n taro fi bod chi'n lot o waith i sicrhau bod yr gwylwyr yn gallu cael mynediad at eich rhaglenni chi dros y platforms, ond mae rai bod yn costi tipyn ac yn gofyn am sgiliau penodol, a mae gen i ddiddordeb i bod ydy Ofcom yn cydnabod y newid yma a'r her sydd yn dod gyda'r ffordd newydd o weithredu. Mae yna nifer o gwestiynau fanna Ben, na i drio taclo nhw fesul un os gallai. Yn y lle cyntaf, dyn ni'n gwybod o ddata ni'n cael gan Barb sy'n mesur ffigurau gwylio teledu, bod rhywbeth tebyg i ryw 100,000 o wylwyr yn gyson dros glawdd offa yn gwylio cynnwys S4C mewn wythnos, tra bod rhywbeth tebyg i ryw 300,000 falle yn gwylio yng Nghymru. Mae hwnna'n batrwm eitha rheolaidd, mae hynny drwy fesurau Barb yn unig. Drwy y platfformau digidol, mae'n gallu bod chydig bach yn anoddach i fesur cyrheiddiad. Hynny yw, allwch chi ddim dweud i chi'n ailadrodd data os ych chi'n ychwanegu ffigurau iPlayer a clic a YouTube at ei gilydd, felly mae'n anodd dod i gasgliad ynglyn â cyfanswm y niferoedd yna os ych chi jyst yn adio nhw at ei gilydd. Ond dyn ni yn ymwybodol iawn bod yna wylio cynyddol yn digwydd ar draws y Deyrnas Unedig i bethau fel cynnwys plant, i bethau fel chwaraeon yn benodol hefyd. Mae'n ddiddordeb mawr tu hwnt i glawdd offa i hynny. Felly, dyn ni'n gweld y twf. O ran Ofcom a'i cydnabyddiaeth nhw o hynny, ond nhw'n croesawu'n fawr y cyhoeddiad mae ynglyn â'r nodweddion ychwanegol a'r BBC iPlayer sy'n olygu bod cynnwys Cymraeg yn mynd i fod yn fwy amlwg i bawb. Mae'n dod gyda chost, a weithiau mae angen pwyso mesur ydy rhywbeth gwerth y gost. Pan i chi'n chwilio am amlygrwydd ar deledu clyfar i'r dyfodol, mae'n rhywbeth hynod o ddiflas ar nhw metadata sy'n mynd i arwen bobl at cynnwys a'i wneud e'n ddarganfyddadadwy. Ac wedyn mae hynny'n rhywbeth sy'n golygu bod chi angen pobl i fwydo'r metadata yma o ran lluniau a geiriad mewn i'r wybodaeth sydd yn mynd i'r platfformau yma. Felly mae yna gost, ac mae hwnna'n gwestiwn, dyn ni wedi cyfeirio eisoes rhywfaint at y gost, a dwi'n siŵr ddawn ni hynny at hynny eto wrth drafod y papur gwyrdd, ond mae gwasanaethu cynulleidfaoedd ar draws mwy a mwy o platfformau. Dwi'n cymryd yn bwysig i ni i gyd, ond mae'n dod gyda chost ychwanegol iddo fe, wrth gwrs, o ran pobl ac o ran cynnal platfformau, ac o bosib mwyn cael ymlygrwydd ar platfformau teledu clyfar. Felly, mae angen arian i fynd i gefnogi hynny os mae dyna i'n iawn weld darlledu gwasanaeth cyhoeddus yn wedi parhau i wneud. Diolch yn fawr iawn.
Ben. Llunos Medi, ysgrifennu. Diolch, Cadeirydd. A cwestiwn i chi, Dyfrig, da chi'n dod â lot o brofiad o weithio yn amlwg mewn gyda cwmnïau cynhyrchu. A wedyn mae diddordeb ni yn ei beth i'ch barn chi am y berthynas sydd gan S4C efo y cwmnïau cynhyrchu a sut ydych chi'n meddwl bod posib datblygu a gallai cryfhau y berthynas yna i'r dyfodol? Ie, wel, hynny yw, dwi wedi croesi'r ffin fel bethau yn yn llythrenol bod fi wedi mynd o fod yn gynhyrchydd ac yn rhe cwmni i weithio i S4C nawr ar y bwrdd. Felly, hynny yw, peth cyntaf i ddweud, wrth gwrs, mae'n rôl i fan hyn nid ymwneud gyda chynnwys o gwbl. Hynny yw, mae'r rôl operational yn aros, wrth gwrs, gyda'r hynna sy'n cael ei cyflogi. Ond yr hyn, dwi'n siarad yn gyson gyda ffrindiau sydd yn rhedeg cwmnïau. A dwi'n teimlo falle bod pethau yn eistedd well nawr na beth maen nhw'n eistedd o sbel fawr. Yn yr ystyr bod, achos ar ddiwedd y dydd, os ych chi'n rhedeg cwmni, y broblem i chi'n wynebu yw i chi'n buddsoddi mewn syniadau, a wedyn yr amser mae'n gymryd i'r syniadau na, naill ai gael ie neu na. A hynny yw, maen nhw'n gyfarwydd iawn y fi ar y bwrdd yn gweud bod na cyflym yn well na falle. A felly beth i ni wedi gweithio arno'n ddiweddar yw proses, dilyn proses gomisiynu sy'n glir iawn a gweud y gwir i'r cwmnïau ac i S4C. Ar ddiwedd y dydd, yn S4C, ni eisiau'r syniadau gorau posib. Dyna sy'n ni denu gwylwyr, dyna sy'n mynd i roi'r enw da i S4C. Felly er mwyn sicrhau hynny, mae rhaid i ni edrych ar nifer o ffactorau, gan gynnwys maint y cwmni, be mae'r cwmni'n gallu wneud ac yn y blaen. A mae hwnna i gyd yn waith pwysig iawn. A dwi'n credu bod mynd ar cwmnïau ar y siwrne na gyda ni, a bod nhw'n deall yn glir yn bwysig. Un o'r pethau mae S4C yn gwneud, wrth gwrs, yw cydweithio gyda TAC. Wel, fe sy'n gadeirydd TAC am 2 blynedd, ac mi roedd y berthynas yn un dda. Bryd ni mae'n well fyth nawr, fi oedd yna gynhadledd ar y cyd gan TAC ac S4C, a hynny mwyn gallu esbonio'r broses wrth bod ni'n symud mlaen. I ni hefyd ar hyn o bryd yn gweithio ar strategaeth cynnwys. Achos yn aml iawn, be mae cwmnïau eisiau yw gwybod ble fyddan nhw mhen blwyddyn a 2 flynedd. A mae hwnna'n anodd iawn. Yn dweud, mae'r rhagweld, mae'r sianel i hunan yn cyfod styried lle fyddwn ni mewn 2 blynedd o ran yn ariannu ni. Siwt i chi'n paratoi mlaen. A cydweithio yw perthynas agored o drafod. Mae'r broses yn un sy'n gweithio, mae'r syniad yn mynd ar gwmwl, a mae hwnna wedyn yn cael ei drafod fyny, a mae yna ie neu na, neu falle, neu datblygu, neu mae eisiau rhagor wybodaeth. Felly lot y pisach a gweud y gwir. Odi mae'r mhrofiad i'n help yn yr ystyr bod fi'n gallu cofio beth oedd y rhwystredigaethau o'n i'n teimlo pan o'n i yn uwch gynhyrchydd. Ond wedi gweud ni, fi wedi dysgu lot hefyd, a dwi'n cweith mor syml a beth o'n i wedi gobeithio fi ddeu. Cystau bod yn onest a fynd ni. Ac os gael ychwanegu ddim yn Dyfrig yn dweud, dwi'n gymryd cyfathrebu clir a chyson yw a bod yn straight, a mae na bian fel y Dyfrig yn dweud yn well, na bod rhywun yn tisgo rhyw sgwrs mas, a ddim yn licio dweud na wrth bobl. Ond oedd y gynhadledd dychmygu'r dyfodol nathon ni drefnu yng Nghaerdydd yn ddiweddar, yn hynod o bwysig i ddod â'r sector at ei gilydd, i esbonio'n gweledigaeth ni o ran y strategaeth mwyn y sian o dyledu, sut mae hynny'n mynd i gael ei wireddu, beth yw'r heriau ni'n wynebu, sut ni'n mynd i daclo nhw. Ac fe nes i a Delyth y cadeirydd a Llion y prif swyddog cynnwys hefyd ymddangos ger bron cyfarfod blynyddol TAC mwyn ateb unrhyw gwestiynau gyda nhw. Ac dwi'n teimlo bod hwnna'n rhywbeth blynyddol byddwn ni'n hoffi weld yn digwydd, fel bod nhw'n gallu'n holi ni am unrhyw bryderon sy'n ganddyn nhw. Felly, dyn ni yn mabwysiadu hyn fel ffordd o weithio yn S4C nawr, i ni'n dryloiw un agored ymhopeth i ni'n neud yn fewnol ac yn allanol gyda'r sector hefyd. Mae hefyd yn help, dwi'n meddwl bod ar y bwrdd sydd gyda ni nawr, mae yna 3 aelod yn does sydd efo cefndir uniongyrchol o'r sector darlledu, a mae hwnna yn cryfhau profiad o gwmpas y bwrdd. Mae yna sgiliau arall pwysig iawn hefyd, ond mae'r ffaith bod gyda ni'r arbenigedd yna ar y bwrdd yn helpu yn penderfyniadau ni, dwi'n teimlo. Diolch. Can I make a plea for brief answers? Well, you're giving very comprehensive answers, but I'm conscious we've got a lot of topics we want to cover this afternoon. So please, don't worry, I'm sure you'll get to say everything you want, but if we could have briefer answers, that would be really helpful. Thank you. Anne Davies, please. Diolch yn fawr, mor falch i glywed bod chi yn
yn cydweithio gyda tact. Mae'n mor bwysig. Maen nhw'n hanfodol i'r sector yma i weid y gwir. Jyst lle ofyn i ti, Delyth, os yw'n okay. Beth yw'r effaith, beth ych chi'n gweld yw'r effaith ar yr iaith Gymraeg wrth bod ni'n edrych ar arall gyfeirio digidol a strategaeth 2030 S4C wrth symud mlaen? Beth ych chi'n gweld yw'r effaith ar y Gymraeg a fel licech chi gweld hwnna'n newid, hynny yw, chi'n gobeithio bod e'n mynd i wella, neu fel mae'n panno masters am gair arall, fel chi'n gweld e'n gweithio ar hyn o bryd. Y peth gyntaf i ddweud yw, dwi'n meddwl bod e'n fwy hanfodol heddiw nag erioed o'r blaen, oherwydd y dewis yna sydd allan yna i bobl i wylio. Ni'n gwybod bod plant a phobl ifanc yn treulio lot fawr, falle gormod o'i amser ar ei sgrinau, felly mae'n ofnadwy o bwysig bod yr hyn maen nhw'n gweld yn cynnwys Cymraeg. O ran oedrannau, mae beth yn ni'n cynnig ar gyfer plant yn gwbl allweddol ar gyfer dyfodol y Gymraeg, mae hwnna'n amlwg. Mae nifer cynyddol o'r plant yn ysgolion cynradd a uwchradd ni yn dod o deuluoedd sydd ddim yn siarad Cymraeg ar yr aelwyd. Felly mae'n hanfodol bwysig bod y plant yna yn gweld cynnwys Cymraeg ar ei teledu ac ar ei sgrin a bod y Gymraeg yn dod mewn i'r aelwyd fel bod y rhieni a'r mangiau'r Turci yn gallu gwylio'r rhaglenni mae gyda nhw. Dwi'n gwybod bod hwnna'n digwydd ymysg fy ffrindiau. Felly, y oedran ifanc yna, mae'r cynnwys Cymraeg o safon uchel iawn sy'n cael ei cynhyrchu yn hanfodol bwysig. Wrth i blant dyfu'n hun, mae gymaint o beth eraill gallen nhw wylio. Fi'n meddwl bod yn mor bwysig bod nhw'n teimlo bod y Gymraeg yn dal i fod yn berthnasol yn eu bywydau nhw tu allan i'r ysgol, bod ffyrdd iddyn nhw gymdeithasu yn Gymraeg, bod ar y cyfryngau cymdeithasol yn Gymraeg ac ati. So mae'r gwaith yn ei wneud i dargedu'r cynulleidfaoedd ifanc yna wrth iddyn nhw gyrraedd yn mynd trwy arddegau yn ofnadwy o bwysig. A wedyn i oedrannau hun, mae gymaint o'n arlwy ni yn apelio at gwahanol oedrannau ac i ni'n gweithio'n galed iawn i roi'r cynulleidfaoedd yna beth maen nhw eisiau, achos mae'r Gymraeg yn rhan o'i bywydau nhw ac ni eisiau bod hwnna'n cael ei adlewyrchu ar y sgrin. Ac i etedu ar yr iaith, dwi'n credu ni'n elfen arall sy'n bwysig i nodi, falle yw'r gwasanaethau ni'n darparu ar gyfer dysgwyr hefyd. Dwi'n credu bod yr hyn ni'n wneud ar gyfer dysgwyr ar YouTube, S4C ar hyn o bryd, yn rhywbeth penodol iawn ar eu cyfer nhw. Dwi'n credu bosib allwn ni'n wneud mwy. Ond dwi'n credu bod gan S4C rôl gwbl greiddiol i gael yn yr amcan o gael miliwn o siaradwyr 2050 ac mae'n partneriaeth ni gyda'r ganolfan dysgu Cymraeg ond rhywbeth i ni hefyd yn falch iawn ohono fe ac yn cael dialog cyson gyda nhw anghenion dysgwyr hefyd. Diolch. Thank you very much. Llynos Medi. Diolch. Mewn tystiolaeth diweddar yma i'r Pwyllgor Diwylliant a Cyfryngau a Chwaraeon, da chi wedi cydnabod bod pobl ifanc rhwng 9 a 15 oed yn cael eu tanwasanaethu ar draws Prydain, a da chi wedi cyfeirio'n barod ynglyn â'r pwysigrwydd ac efallai beth da chi'n neud, ond ydych chi, sgennych chi strategaeth penodol mwyn ymatab i'r her yma i sicrhau bod y pobl ifanc yma yn cael yr hyn maen nhw i hangan ac yn cael drwy'r gyfrwng Cymraeg hefyd? Os yn sicr, mae'n cael ei ystyried falle yn oedran anodd i wasanaethu gan lawer. Dwi'n credu, allwn ni fod yn falch bod S4C falle'n gwneud mwy nag unrhyw ddarlledwr arall yn y maes yma mewn gwirionedd. Ydyn ni'n gwneud pethau fel newyddion ni i blant, dwi'n credu sy'n bwysig i gyflwyno nhw i'r straeon am y byd o'i hamgylch nhw. Ond un o'r pethau i ni wedi gweld tipyn o ddiddordeb yna fe, tipyn o lwyddiant yna fe, yw drama ar gyfer plant yr oedran yma. Dyn ni'n cael adborth gan ysgolion Cymraeg, ond hefyd gan ysgolion sy'n dysgu Cymraeg fel ail iaith, bod y dramau yma yn gallu bod yn hynod o werthfawr ar gyfer astudion y dosbarth. A dyn ni wedi bod yn comisiynu drama neu ddwy bob blwyddyn ar gyfer yr oedran yma'n ddiweddar. Ac y drama'n ddrud ac yn anodd i ariannu, a weithiau pan ych chi'n pwyso mesur gwerth, ych chi'n edrych ar ffigurau gwylio, a dyw ffigurau gwylio ar gyfer plant ddim yn mynd i gyrraedd ffigurau gwylio ar gyfer oriau brig, ond dyn ni'n credu bod yn fuddsoddiad pwysig i ni wneud. Yn ystod y flwyddyn diwethaf, dyn ni wedi comisiynu cyfres enw Corridor a Utopia i blant sydd wedi bod yn boblogaidd iawn, yn cael ei ariannu dipyn o hyn drwy credydau treth. Mae credydau treth ar gyfer cynnwys plant wedi bod yn hynod o werthfawr, ac mae defnyddio credydau treth fer ffordd o annog mwy o gynnyrchu penodol o'r math yma, yn ogystal â datblygu sgiliau, yn arf defnyddiol iawn dwi'n credu. Felly, hoffen i weld mwy o hynny yn digwydd. Mae'r credydau treth sydd ganddo ni yn prysur ddiflannu, felly mwyn parhau i wneud hyn, mae angen mwy o hynny. Fi o'n i rai blynyddoedd nôl yn comisiynu dramau eraill, oedd un o'r enw Becs a Gwleidu,
oedd yn cael ei ariannu drwy gronfa y Young Audience Content Fund, oedd yn dod drwy Lywodraeth San Steffan, fe nath hwnnw ddiflannu, a does na ddim byd cyfatebol wedi dod yn ei le fe. Felly mae hwn yn faes dan straen mewn gwirionedd o ran i wasanaethu, ac mae unrhyw beth sy'n gallu rhoi mwy o gyllid tuag at gwasanaethu cynulleidfa anodd i'w cyrraedd yn sicr yn mynd i gael ei groesawu. Dyn ni hefyd yn gwneud cynnwys sydd yn animeiddiadau ar gyfer plant o'r oedran yma. Mae hynny'n golygu pethau dyn ni'n datblygu'n fewnol neu ar y cyd. Dyn ni'n cyd-gynhyrchu dipyn, sydd hefyd yn dod â gwerth ychwanegol am yr arian, a hynny gyda y Gwyddelod a TG Car fel darlledwr yn yr Iwerddon. Ac mae yna 2 animeiddiad wedi cael eu cynhyrchu ganddyn nhw yn ddiweddar. Un o'r nhw'n Nolig at mas yr S4C dros y Dolig ac un arall yn nhw Liban. Dyn ni'n edrych i archwilio mwy o bartneriaethau gyda nhw, felly mae animeiddion un arall. A hefyd weithiau dyn ni'n prynu cynnwys. Mae yna bryniannau fel Shrek, fyddwch chi wedi gweld y Madagascar dros y Nadolig ar S4C, ac hefyd yr hynod o boblogaidd mae'n debyg, bod e ddim i fi, Bluey, sydd yn arbennig o boblogaidd mewn rhai cartrefi fel dwi'n deall. A dyn ni'n gweld eto, pan dyn ni'n sôn am gwylio digidol cwbl ryfeddol i Bluey ar iPlayer S4C dros y Nadolig. Felly mae yna nifer o feisydd gwahanol fyna ar gyfer plant. Mae yna bethau ffeithiol sy'n fformat pildrod ar nhw Techers, sydd wedi cael ei brynu gan y Gwyddelod fel fformat maen nhw'n awyddus i gyflwyno ar eu darllediadau nhw. Felly mae'n eitha niferus fydden ni'n dweud. Falle fydde fe'n syndod i rai, ond S4C yw'r ail gomisiynydd mwyaf o gynnwys plant yn y Deyrnas Unedig, tu ôl y BBC, a dyn ni'n falch iawn o hynny. And Davies, please. Mae rai fi wei, mae Bluey yn ffefryn gyda rhywun bychliau, so da iawn S4C. Wel, mae rhaid eistedd yna yn dosod. Ond mae AI, wrth gwrs, mynd yn fwy ddifrifol, mae AI yn rhywbeth sydd yn dod yn rhan o bob dydd o'n bywydau ni. Beth yw'r heriau a'r buddiannau i S4C wrth edrych ar AI? A felly Geraint a Delyth a wedi Dyfrig? Yn sicr, mae'n rhaid i ni gofleiddio'r cyfleon sy'n dod gyda AI. Mae deallusrwydd artiffisial yn dod mewn i waith. Tipyn o bob un erbyn hyn ac fe ddylai fe ar gyfer i fanteision. Dwi'n gwybod yna rai pethau sy'n angen i gwarchod. Mae eisiau gwarchod bod AI ddim yn dod yna yn lle pobl. Dwi'n credu mae hwyluso ac i wneud gwaith pobl yn fwy effeithiol yw'r defnydd ni'n chwilio amdano fe pan ni'n sôn am AI, nid i gymryd lle swyddi pobl. Felly mae hwnna'n wedi gwneud gwyddo'r eitha cyffredin welwch chi gan S4C yn sicr. A dwi'n siŵr gan ddarlledwyr gwasanaeth cyhoeddus eraill hefyd. Dyn ni ddim eisiau bod AI yn cymryd creadigrwydd mas o'r broses o greu cynnwys, ychwanegu ato fe ddylai fe wneud mewn gwirionedd. Oedd dyn ni arbenigwr AI mewn yn siarad gyda Liwch, dim arwen yn S4C wythnos diwetha, oedd yn dweud bod pawb mewn gwirionedd yn trio gwneud y defnydd gorau gallan o AI, yn meddwl bod pawb yn ei mwy yn nhw a bod nhw ar ei hôl hi, a mae pawb felly yn chwilio am y cyfrinachau mawr mae AI yn mynd i fod yn cyflwyno manteision iddyn nhw'n ei sgile. Un o'r gofidiau ni falle yw bod y Gymraeg yn cael ei gadw ar ôl oherwydd AI. Mae eisiau dysgu'r peiriannau yn y Gymraeg yn ogystal ag yn y Saesneg, dwi'n credu. Dwi'n credu bod ni'n awyddus iawn ar y cyd falle gyda Adran Cymraeg 2050 o Lywodraeth Cymru i archwilio'r posibiliadau o gyflwyno modd o ddysgu peiriannau yn y Gymraeg drwy'r cynnwys sydd gyda ni. Oherwydd mae cyfieithu ar pryd cyfieithu cynnwys ar gyfer is-deitlo ac yn y blaen, yn rhywbeth lle mae'n fanteision yn gallu bod o ddefnyddio deallusrwydd artiffisial. Felly mae eisiau S4C i chwarae'n rhan gwbl ganolog ni yn hynny dwi'n credu fel bod AI yn Gymraeg yn ogystal ac yn fanteisiol i ddarlledwyr eraill. Dim lot i ychwanegu, dwi'n derbyn pwynt y cadeirydd. Dim ond i ddweud bod yn rhywbeth mae'r bwrdd yn cymryd diddordeb mawr yno fe ac eisiau gwneud yn siŵr bod ni yn manteisio'r y cyfleon sy'n dod gyda AI heb bod yn effeithio ar swyddi, bod yn cyfrannu at werth swyddi pobl nid yn cymryd i lle. Wel, mae'r geni mas o'r botel, mae rhaid ni reoli fe hefyd, a dyna'r gwirionedd fan ni. Felly, a na'i'm ychwanegu, ddim yn yw'n cytuno 100%, a dyna'r peryglon, bod e ddim yn tynnu bant oddi wrth greadigrwydd pobl ddim yn colli swyddi. Ac eto, mae yna ddefnydd positif ohono fe, ond bod e'n cael ei reoleiddio'n iawn. Yn ofon fwyau, a falle bod hwn yn eitha personol i weid y gwir, yw bod ti'n colli, o bobl sydd yn creu yn colli hawlfraint, a bydden ni byth y moyn gweld yna'n digwydd. Well, yes. Thank you very much for your brevity as well. Much appreciated. Gerald Jones, please.
Thanks, Chair. Can I move us on to funding? See, we've got 2 years or thereabouts for the Royal Charter to sort of come to an end. And could we just sort of explore how confident are you that the next funding arrangement will be adequate to meet S4C's needs? And in those discussions, sort of forthcoming, what opportunities are there for you to input into those funding discussions that you're aware of to date? Well, we are obviously focusing very clearly on the Green Paper that's been announced and the consultation period that's coming up. S4C will put in a formal response to the Green Paper, obviously, in the course of that. We very much welcome what has been mentioned in the Green Paper about S4C, because we feel that very careful consideration has been given to the importance of S4C as an independent public service broadcaster in Wales, and that is woven throughout the document, as well as a commitment to maintain sufficient funding for S4C going forward. And I know this is something that this committee has argued very strongly in favour of in past reports that you've done, which we value very much, obviously. So the commitment is there to provide sustainable funding for S4C. That's explicit in the Green Paper. What we're very keen to see is that is also contained very explicitly in the White Paper, so that S4C's funding is secure and sustainable for the future, and that it is a sufficient level of funding to enable us to carry out what we think is incredibly important for the culture and the Welsh language in Wales, and that there is enough funding to support the future developments that we need to make in order to stay relevant in the digital media environment. So that's something that we're going to be expecting to see in the White Paper. It's also important to us that is protected against any changes that might come in the licence fee, because if there is a reduction in the licence fee, which is something that is explicitly predicted in the Green Paper, we think it's incredibly important that S4C does not suffer as a consequence of that, so that any new funding arrangement, any new framework protects S4C funding. That's very important to us. But just to repeat, we very much welcome the consideration given to S4C and the recognition of the work that S4C and all of the production companies associated with S4C do, both for Welsh culture and for the Welsh economy. And if I could just add to what Delyth has said, in terms of our relationship with DCMS and opportunities to contribute, I think that the Green Paper is a reflection of the positive dialogue we do have with DCMS officials. I think there's good recognition of S4C and our needs in the Green Paper. And I think to emphasise what we're looking for in terms of being able to plan effectively for the future of S4C is that the funding is sufficient, and good to see that commitment there from the Secretary of State to that which is in the Communications Act 2003, that it's predictable, that is that we can plan ahead, because things like rights for sport and drama and so on, you need some visibility of future funding to be able to do that effectively, and that it's sustainable. And that's the big question with the licence fee, as to whether it's sustainable with fewer people. We'll be making our submission to DCMS as to the level of funding required for S4C to be able to continue doing what it does, in all areas such as news, sport and so on, to serve all the audiences effectively and to be a catalyst for economic growth in Wales. Thanks very much. I mean, obviously, building on that, it's that sort of solid platform that you need. Are there any sort of opportunities that you're exploring in terms of alternative funding to that's funded through the UK government? And obviously you mentioned the Green Paper and talking about alternative options to the licence fee. Are there any that you consider would be sort of worthwhile exploring going forward?
From reading the Green Paper, it seems that anything which doesn't involve some element of licence fee is off the table. I mean, we've seen other PSBs across Europe, in Scandinavia and in France and in Germany, adopt other models, some based on general taxation, which is ring-fenced, for broadcasting, others being a household levy. But it seems that that's not part of the consideration for this Green Paper consultation. So for us, we are most definitely looking at other ways of funding. We already supplement what's coming from the public purse commercially with advertising. There's advertising on S4C. But what we've seen with advertising as linear viewing figures decline is that the income from advertising for all broadcasters has diminished. And that's not been offset by any growth in digital advertising as yet, and that's not likely to happen. So we have to be realistic as to how much income could be generated from advertising. We do have a commercial board, Dyfrig is a member of, and we are looking at investment. And we're also looking at, again, I mentioned earlier, co-production as a means of bringing other alternative funding into the pot so that you're producing more effectively. But we have to be realistic as to how much funding would come from any commercial sources for S4C. If I get at what we're looking at, for example, with advertising, because obviously the competition when you get to advertising is huge, and why would people want to advertise maybe when the way that our viewing figures are collected by Barb, are unfair in the sense that the sample isn't big enough, it's not giving a true picture, and therefore we are suffering because of that. But the thing is, we are looking at, as the commercial board, to see looking at hyper-local advertising as one method of bringing more money in, and sponsorship for programmes. But of course, it's hard work, but it is being done. But we do need to do more work on that. That is something which definitely, I would agree with you that we do need to look at other ways of funding. But it's difficult. I can't see that taking over then, if that's the point. And one specific question to the BBC and advertising is whether the BBC should be allowed to carry advertising, and I think the concern that everybody would have amongst the other PSBs is that's likely to take funds away from the overall pot, so it would affect on the advertising income that ITV, Channel 4, Channel 5 and S4C would be able to generate as a result, so that would be a concern. Thank you very much. Thank you, Geraint. And you've highlighted the funding issues that are coming your way, as with other public service broadcasters. I just wondered, do you have any other thoughts about alternative funding streams, or you mentioned funding streams that have dried up or whatever? Are there any other funding streams or partnerships or relationships that you might like to develop in the future going forward? Obviously there aren't trade secrets, but that you could share with the committee maybe. I don't know, Delyth, if you've got any thoughts there. There's quite a strong emphasis in the Green Paper on partnerships and collaborations that the BBC is encouraged to develop. We've got a very good relationship already with the BBC in Wales. Very, very close working, both on the technology behind the broadcasting, but also in programme making. And that's very, very important to us. But we're always looking for new collaborations with other countries. There's a very good relationship with the Irish broadcaster. And so that's something that the drama crew, but the drama commissioners particularly are looking at, because obviously to get more value for what we produce from the public purse, working closely with other producers and distributors is really important to get really good content for our drama, which is very popular and very well received. So collaboration and partnership is something that we are focusing on. Sure, thank you. Yeah, and Delyth mentioned our relationship with BBC Cymru, which is a good relationship. There have been some cost-saving exercises introduced already, such as our co-location at Central Square in Cardiff, the fact that the transmission is now a joint transmission operation for BBC Wales and for S4C. But this iPlayer relationship, which was announced today, we hope will land very well with the Secretary of State, who did suggest that in order to confront the threat that we face, with the streaming giants, we need to come together as PSBs to collaborate. And I think two licence fee funded broadcasters coming together in this way shows that if we do work together, then we can be far more effective. Yeah, absolutely. Let me ask Delyth specifically. When you first came into this role, you wanted to have an open relationship with government and politicians. Do you think that that they are open? Is there any way you would like to change anything with your relationship with government or politicians at all?
I think I've been very pleasantly surprised by the level of support S4C receives across parties, and that's something that's very important to us. We work hard to maintain that relationship, but politicians, across the board are very supportive, and I'm very pleased at the recognition there is of the importance of what we do and the impact that we have, particularly in some of our less deprived communities where those, media, communications, creative industries jobs are just so valuable. Places like Llanelli, Carmarthen, North Wales, Carnarvon, places like that. So there's a real understanding amongst politicians across the board as to the value of S4C to the creative economy. With the government in particular, we have good relations. The Minister for the Creative Industries at the time came to see us last year. We had a visit in Geraint, which was very good to have. And the new Minister, who was not long ago appointed, we've got a visit organised for later on. And the Secretary of State is hoping to come as well. So we have a good relationship at that level. With the department, there's very regular meetings with departmental officials, and as we've mentioned earlier, in terms of our input into the Green Paper and the understanding of S4C roles, we feel that's a very good relationship. It's also worth saying that we have a very good relationship with the Minister, with government in Wales and the Senedd, so we feel very fortunate in having the level of support that we do, and I feel happy with the strength of those relationships. That's good to hear. Thank you very much. Let me pass on to Ben Lake, please. Diolch, Chair. Cyfle i bobl i roi'r headset yma. Os gael yn gyflym iawn, Geraint, jyst holi chi yn gryno, wnaethoch chi sôn am y cost o cael yr hawliau darlledu chwaraeon, a mae rhywbeth, ni'n gwybod mae'r pwyllgor yma yn y gorffennol wedi ymddorio yno fe. Sut mae'r cydweithio rhwng y darlledwyr cyhoeddus, achos os ydw i'n gywir, dwi'n credu bod yna llawer o gydweithio wedi bod yn y gorffennol o ran cysleithio'r chwe glad er enghraifft. Ydy hynny'n parhau a ydy e'n bosib fydd fwy o gydweithio yn y maes chwaraeon yn y dyfodol mwyn sicrhau fwy o'r darlledu am ddim ar gyfer pêl-drod, rygbi ac ati? Yn hollol ydy, dyn ni wedi nodi diddordeb y pwyllgor yma mewn chwaraeon, a dyn ni'n gwybod eich bod chi'n gwneud hynny oherwydd bod chi'n poeni am beth sydd ar gael un gwylwyr ni gytre, bod pobl eisiau bod nhw'n gallu gweld y tîmau cenedlaethol yn enwedig yn cystadlu ar y llwyfannau ucha. Ar hyn o bryd, mae S4C wedi bod yn ffodus, mae drwy waith caled y Comisiynydd Chwaraeon ni sydd wedi sicrhau hawliau i gemau pêl-drod dynion Cymru i gyd. Mae gyda ni hefyd uchafbwyntio gemau'r menwod, ac oedd hi'n wych bod ni wedi gallu bod y darlledwr oedd yn dangos pob un o gemau y menwod yn yr Euros yn y Swistir yn gynharach llynedd. Ar gyfer y rygbi, mae'r chwe gwlad yn rhywbeth sydd yn ei le erbyn hyn, felly mae'n mynd i fod ar BBC, ITV ac yn y Gymraeg ar S4C. A wedyn, yr un gystadleuaeth arall, mae'n gystadleuaeth newydd, o'r gystadleuaeth y cenhedloedd, sef gemau'r haf a'r hydref fel o'n nhw'n cael ei galw. A fydden ni, bod fi'n eisiau gweud gormod wrthych chi heddi, ond fydden ni falle eitha saff i ddweud yn bod ni'n hyderus y byddwn ni'n cael yr hawliau ar gyfer rheini hefyd ar gyfer gemau rhyngwladol rygbi dynion Cymru hyd at 2028-29. Felly, be mae hynny'n golygu yw y bydd gemau'r rhyngwladol dynion Cymru i gyd ar gael, ac yr unig le bydden nhw gyd ar gael yw ar S4C o nawr tan 2029. Gwych, mae hynny yn newyddion da iawn, a diolch i chi am rannu hynny. Os gael nawr newid y pwnc tamaid a gofyn i chi Delyth, un o'r pan wnaethoch chi dod ger bron y pwyllgor yma, sawl mis nôl nawr, fe wnaethoch chi sôn mai un'ch prif amcanion neu amcanion gyntaf, fydde adeiladu perthynas da gyda'r bwrdd a sicrhau bod pawb yn gweithio fel tîm. Ac yn syml iawn, cwestiwn i yw sut mae pethau'n mynd? Ie, diolch. A gai gymryd y cyfle i ddiolch i chi am eich cefnogaeth ar adeg fel pwyntiad. Llwyr heddiannol ohono. Yn bwysig iawn i fi ar y pryd. Ie, dwi'n teimlo bod pethau'n mynd yn dda iawn ar lefel y bwrdd. Oedd creu llywodraethiant cryf yn flaenoriaeth i fi, ac wrth gwrs mae'n dal i fod. Fel dwedes i'n gynt, mae gyda ni sgiliau cryf iawn o gwmpas y bwrdd nawr yn cynnwys sgiliau o'r sector cynhyrchu a mae hwnna'n help mawr i ni. A dwi'n teimlo bod ni yn cydweithio'n effeithiol. Mae'r shift o'r ffordd o lywodraethu blaenorol lle oedd gyda chi awdurdod i fod yn fwrdd unedol yn newid gweddol fawr.
a mae hwnna'n ofnadwy bwysig o ran sut ni gyd yn cydweithio gyda gilydd, a dwi'n meddwl bod yn deg i ddweud bod hwnna yn gweithio'n dda. Mae yna lefel o scrutiny a herio sydd yn ofnadwy bwysig, ond wy'n teimlo bod pawb efo cyfraniad pwysig i wneud, bod pawb yn dod â rhywbeth gwahanol i'r bwrdd. Mae'n werth nodi bod 2 aelod presennol o'r bwrdd yn sefyll lawr yn y misoedd nesaf, felly byddwn ni'n chwilio am aelod yn newydd i'r bwrdd, a wrth gwrs mae hwnna'n gam pwysig, ac yn ni chwilio'n benodol am bobl efo arbenigedd yn y maes digidol, oherwydd y tirwedd ni'n gweithio yn y nawr, a hefyd bydd angen rhywun gyda sgiliau cyfreithiol, felly byddwn ni'n chwilio am y sgiliau yna. Ond dwi'n meddwl bod gyda ni o gwmpas y bwrdd nawr tîm effeithiol iawn sydd yn ymloddedig i ddyfodol S4C ac yn deall yr heriau, felly dwi'n hapus ynglyn â'r ffordd mae hwnna'n mynd. Mae wedi bod yn gyfnod prysur, mae lot gyda fi i ddysgu, a mae lot gyda ni gyd fel tîm newydd o gwmpas y bwrdd i ddysgu, ond dwi'n hapus iawn ynglyn â'r ffordd mae pethau'n mynd. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Thank you, Ben. Let me ask Dyfrig, and it's a difficult question because obviously they're in the room, but I just wondered how you would describe the relationship between the Chief Exec and the Chair of the Board, because obviously in the past we've interviewed previous people, and can I say the relationships were interesting. So I just wondered how you would describe their relationship now. Well, yes, I mean, I'd say it's a very good relationship in the sense that there's trust and mutual respect, which I think is the starting point. But it's true to say that we are, as the board and the chair, we are always willing to challenge the executive. Geraint, of course, as the chief executive, no problems there at all. But I think because of the mutual respect, it works well. Now, my role as the lead independent member is to listen out for problems. And really, I haven't got a job unless there are problems, but I'm not looking for problems. But I am listening out, and of course it's not just regarding the partnership here, because I think the partnership here works well at the moment, no problems at all. It's being aware of anything that changes that could affect that. We do not want to go back to places we've been before if we can avoid that as much as possible. So my job is to have my ears open and to listen to that. But I do feel that there is a strong purpose and we're aiming for the same goals. And, you know, obviously the pace that we have to change things, you know, we're always going to challenge each other, otherwise it's not going to be effective. But I would say that, you know, there is trust, mutual respect and effectiveness across the board at the moment. Thank you, that's good to hear. Let me move on to Llynos Medi, please. Mae hwn i chi hefyd, Delyth, yn dilyn be mae Ben di ofyn gynnal, ddech chi'n sôn pan oeddech chi yma efo ni tro dwytha am yr angen y newid diwylliant yna. A mae'n hawdd i ddeud o, mae'n anoddach i weithredu fo yn dydi. Felly, cwestiwn i chi ydy, ydych chi'n teimlo bod chi wedi medru dylanwadu ar y diwylliant yna, bod chi'n gallu gweld bod y diwylliant yn newid, mae beth ni'n glwad ma'n yn swnio debyg, a sut ydych chi'n meddwl yn hir dymor bod chi'n medru parhau ar y newid yna a'i gadw fo hefyd? Dwi'n meddwl bod yna beth yma rhywun yn gallu gwneud yn ymarferol o ran deall beth sy'n mynd mlaen yn fewnol a sut mae'r staff yn teimlo ynglyn â'r sefydliad ac ydyn ni'n clywed yn ddigonol unrhyw pryderon sy'n codi. Un o'r pethau cyntaf nes i ban dechreuais i fel cadeirydd oedd cael cyfarfodydd cyson gyda gwahanol dîmau o fewn S4C, dîmau cyfreithiol, marchnata ac yn y blaen. Just i ddeall sut o'n nhw'n gweld pethau, a hefyd gofyn iddyn nhw a oedden nhw'n teimlo'n hyderus tasau yna broblem yn codi, bydden nhw'n gwybod pwy i fynd atw gyda'i problem. Felly dwi wedi bod yn cynnal y sgwrsiau yna'n rheolaeth gyda aelod y staff, a dwi'n clywed pobl yn dweud pethau fel mae'n teimlo fel lle gwahanol iawn i weithio i beth oedd o'r blaen. Ac wrth gwrs mae hwnna'n rhywbeth dwi'n falch iawn i glywed. Hefyd mae bod yn weladwy yn y swyddfeydd yn rhywbeth sy'n bwysig i fi, bod pobl yn gweld y cadeirydd o gwmpas y lle yn teimlo bod nhw'n gallu dod lan yn dweud helo a cael sgwrs, a dyna'n rhywbeth dwi'n teimlo sy'n bwysig a dwi'n gwneud hynny yn wythnosol. Felly, yn heimlad i yw bod
S4C mewn sefyllfa dda o ran y diwylliant mewnol. Mae yna lot fawr o waith da wedi digwydd ar y lefel gweithredol, a mae'r gwaith yn amparhau. A o safbwynt y bwrdd, i ni'n effro iawn i'r cwestiwn yma. Mae'n ofnadwy o bwysig i ni. A mae gyda mae'r tîm adnoddau dynol yn dod i wneud cyflwyniad i'r bwrdd yn y gyfarfod bwrdd mis Mawrth i ddiweddaru ni ar y gwaith sy'n mynd yn ei flaen, ond dwi'n meddwl bod ni'n hyderus bod pethau'n mynd yn y cyfeiriad iawn a bod mae pobl yn hapus i weithio yn S4C a maen nhw'n falch o'i cyfraniad a maen nhw'n ymroddedig a mae hwnna i'w groesawu ac yn ofnadwy o bwysig i'r gwaith yn ei wneud a sicrhau bod ni'n wneud defnydd da o arian cyhoeddus wrth gwrs. Ac os ychwanegu, mae Carwyn Donovan o Bectw wrth gwrs wedi bod yn cadw llygad, wedi bod mewn, wrth gwrs pan ddechreuodd y broblemau ac yn gweithio gyda y staff. A geson ni adroddiad yn y cyfarfod bwrdd ddiwetha ganddo fe, oedd yn cadarnhau be mae Delyth newydd ddweud a gweud y gwir, bod ni'n mynd ar llwybr cywir fan hyn, a bod pobl yn teimlo lot y pisach, a bod ni'n gallu dweud, mae yna wrth gwrs reviews Pulse wedi cael ei wneud hefyd sydd yn dangos bod e'n le da i weithio, bod pobl lot y pisach nawr. Mae rhaid bod ni'n effro unrhyw beth wrth gwrs o hyd yn y fe. Nice. And obviously it's good to hear that people are happy to come to work and the atmosphere is different to how it used to be. The previous chair talked, when we questioned about HR policies and procedures, there was an absence of knowledge there. So I'm just wondering, in terms of like the Chief Exec and Geraint, HR going forward, staff are aware of policies, are they? Or, how do you ensure that staff actually get to know about these things? Yeah, we've done a lot of work on our culture internally. We now have a director of people and culture rather than HR, because it is about people and culture, and that's quite a change, and that's been quite transformational. We've conducted a process where we've included everybody in some training around culture. We've embedded new values at S4C, which really encourage people to celebrate their successes, to respect each other, and to be ambitious, and to go for it as well, but in a very respectful way. And that's been embedded across the staff. And that's not just a one-off event, it's something we've revisited again now, as we have somebody coming in as an external consultant to hold these sessions with staff, and they're still ongoing. So that's led to a greater awareness, I think, of the importance of culture. As to the questions to how aware they are, the recent Pulse survey that Dyfrig related to there showed that 95% of staff are aware of things like the Respect at Work policy, which I think is a fantastic result. So the awareness is most definitely there. And having somebody like Carwyn Donovan, who is the BEC2 officer for Wales, coming into the board meeting and saying that he's seen an organisation which has been transformed, and the words he described to me recently was that we were an exemplary employer, is very good to hear. BEC2 don't represent all our staff, but a significant proportion, so it's good to hear that from the union. So I think steps have been taken in the right direction. We shouldn't rest on our laurels. It's always something that needs attention, but I think we're in a far more comfortable place. And I think that staff should be able to complain, and staff have complained in the past year, which may seem an odd thing to say, but that's a good thing, because they know that they can, that it will be dealt with appropriately, and that people will be dealt with fairness. Yeah, no, that's helpful. Thank you, Geraint. Delyth, when you first came in, you talked about your desire to introduce sort of whistleblowing procedures and things to enable people to report anything they may be concerned about. How have you got on with doing that? Obviously, it's good to hear about the Pulse questionnaire responses, and also the fact that union involvement is there, but have you managed to introduce sort of whistleblowing procedures as well? When we looked at this, what we found was that the procedures that we had that were in place previously covered all of the issues that they needed to cover. The problem was that people either weren't aware of them or using those processes properly, or the whistleblowing procedures weren't the right way to carry forward some of the concerns that people had, because they didn't meet the necessary criteria for a whistleblowing procedure to be taken forward. So I think we're confident that we do have the right procedures in place. What's important to me that people within the organisation have the confidence to know where they should go if they have a concern.
And when I've asked people about that, as I have in all of the meetings that I've been having, people say that they do feel that. You know, one of the problems previously was people didn't feel confident to take a concern forward, or that it wasn't being listened to. That isn't the case now. I think people feel that they know where to go, and if the sort of former process didn't work, that they would have another way forward. So I feel confident that that's the right structure that we have in place now. And when we were appointed, you know, there was an induction introducing us to all the policies, which has been good, obviously, from the board point of view, and, you know, therefore, the staff know that the board know, and the board, you know, that as an inter-authority we can actually help then. So I think that's important. It's you can say that it's been spread throughout the whole of the company. Thank you, Dyfrig. Let me hand over to Anne Davies, please. John, mae hwnna wrth gwrs yn pethau sydd wedi digwydd yn y gorffennol a hyfryd i weld bod pethau wedi symud a wedi gwella a symud mlaen. Ni edrych mlaen nawr yn dyfodol darlledu yng Nghymru. A wrth gweld rhaglenni S4C yn cael lle llawer mwy amlwg ar Netflix, wedwn ni a Sky, allwch chi Geraint falle i adlewyrchu ar eich cydweithio gyda'r rhain. Chymod, os lle ni hefyd i fynd ar cwmnïau mawr fel Disney, Amazon Prime, a sa'n gwybod beth yw'r lleill i gyd i weid y gwir, ond chymod, ife'r cyfeiriad na byddech chi'n hoffi gweld darlledu Cymru a cael chymod, rhyw cytundeb gyda S4C wrth bod ni symud blaen. Mae'n ambell i gyfle wedi codi. Byddwn ni'n mynd dweud mai dyma yw'r dyfodol. Fe fi oedd cyfres gyntaf o'r ddrama Dal y Mellt ar Netflix, y ddrama Gymraeg gyntaf i fod ar Netflix. Ond dwi'n mynd hyderus mai dyna yw'r dyfodol chwaith. Yn yw, dyn ni eisiau bod pobl yn ymwneud i'r chynnwys Gymraeg, ble bynnag maen nhw, wrth gwrs. Ond mae cyllidebau ar gyfer, dwedwn ni, cydgynhyrchu gyda Sky neu Amazon, neu Disney neu Netflix. Mae cyllidebau nhw ar lefel na gyrhaeddwn ni byth mewn gwirionedd, felly mae rhaid ni fod yn realistig am hynny. I fi, mae yna bobl hefyd wedi dweithio y dylai fod yna mwy nag un sianel ganddo ni yng Nghymru, achos bod angen i S4C i fod yn BBC 1, 2, 3, Channel 4 a 5 i gyd gyda'i gilydd, a mae hynny'n wir wrth gwrs. Ond dwi ddim yn credu dylai fod mwy nag un sianel. Dwi'n credu beth sydd angen i ni wneud yw sicrhau bod ni'n cryfhau brand S4C. Mae S4C yn sefyll am rhywbeth, ond mae'n sefyll hefyd am fod yn fwy na sianel deledu. Mae'n sefyll am y lle gorau i gael cynnwys yn y Gymraeg. A'n gwaith ni, dwi'n credu, yw cael y cynnwys na mas ar y platfformau mwyaf addas. Mae pobl wedi gofyn i fi yn y gorffennol pam bod ni'n gwario arian ar cynnwys ar gyfer YouTube, pan gallai fe fod yn cael ei wario ar gyfer cynnwys ar S4C. Wel, oherwydd bod yna gynulleidfa yna. A pan gath S4C i sefydlu, teledu mewn ffordd oedd maes y gad ar gyfer dyfodol yr iaith, achos dyna oedd y cyfrwng poblogaidd ar y pryd. Ond i fi nawr, mae frwydr dros yr iaith yn frwydr ar sawl ffrynt. A mae rhaid ni ymladd hwnna ar YouTube, ar TikTok, ar Instagram yn ogystal, ac ar y platfformau ffrydio sydd gyda ni drwy ddefnyddio arfer fel clic ac iPlayer i gyrraedd cynulleidfaoedd newydd. Felly, ydy mae'r amcynau gyrraedd cynulleidfaoedd newydd bob tro, ond brand S4C yw'r peth sy'n uno hynny i gyd, a dwi'n credu mai rhoi'r gefnogaeth ariannol i ni allu mynd mas na a pharhau i gomisiynu cynnwys o'r safon ucha. Mae safon yn bwysig, a pan mae pobl yn clywed am bethau'r safon, maen nhw'n mynd i chwilio amdano nhw. Felly mae gallu parhau i gomisiynu cynnwys o'r safon ucha a'i gael e mas na amlwg ar y platfformau yna. Dyna yw'r dyfodol i fi. Wrth siarad am y dyfodol hefyd, felly, a fi'r trio chi, a felly gyda waith ti diwetha Delyth fel cadeirydd y bwrdd i cael y llais ola, a felly Dyfrig, Geraint, wedyn ni Delyth. Beth yw dyfodol teledu Cymru yn edrych fel? Wel ie, mae hwnna'n gwestiwn a hanner. Hynny yw, mae teledu llinol yn diflannu. Fyddwn ni yn gwylio ar gwahanol fath o blatfformau, ni'n gwybod hynny, ynddo fe. Felly bod y cynnwys gorau, ymrywiaeth o gynnwys, y broblem falle sy'n wynebu ni mewn gwirionedd yw gofalu bod pobl yn gwybod am y cynnwys hynny. Mae marchnata yn bwysicach nag eriod. Ond os gai droi'r cwestiwn ar ei ben fel petai, ble fydden ni heb S4C? Ble fydde darlledu yn y Gymraeg wedi bod heb? Wel, bydde fe ddim. Bydde wedi cael ei lyncu, ei draflyncu a gweud y gwir. Bydde ni ddim yn y sefyllfa ni ynddi. I ni mewn sefyllfa anodd, ond mae yna gryfder ac yn fwy na'n byd arall fi'n credu, mae yna awydd i'r peth i weithio.
Nawr, mae yn golygu bod rhaid i ni wynebu'r heriau enfawr yma. Cyllid yw y rhif 1, amlygrwydd, wrth gwrs, i ni yn taclo hwnna, ac yn drydydd hefyd, wrth gwrs, fi'n credu bod marchnata'r cynnwys ar gyfer cyrfannau iawn o bobl, bod nhw'n cael mynediad iddo fe. A mae hynna'n cynnwys y bobl sydd yn dod at y Gymraeg am y tro cynta, y gynulleidfa newydd, ond peidio byth yn ngofio'r gynulleidfa grair. Diolch, Dyfrig, diolch Ann. I fi, dwi'n credu bod gyda ni ddyfodol llywyrchus iawn o'n blaenau. Dwi'n credu bod yna greadigrwydd anhygoel yng Nghymru. Dwi'n credu bod yna sector gynhyrchu arbennig o grif sy'n awchu i greu cynnwys yn y Gymraeg. A mae llawer ohono ni wedi rhoi'n gyrfaoedd ni i gynhyrchu neu i gomisiynu cynnwys yn y Gymraeg, oherwydd bod y Gymraeg yn bwysig i ni. Llawer gallai fod wedi mynd i weithio i le bynnag fydden nhw eisiau, ond yn dewis gweithio yn y Gymraeg dros Gymru mewn gwirionedd. Dwi'n falch iawn o'r sector sydd gyda ni'n S4C, felly gallwn ni fod yn ffyddiog yn y talent. Mae eisiau'r cyllid, dwi'n credu, i gefnogi hynny mwyn bod ni'n sicrhau safon, ac mwyn yn bod ni'n parhau fod yn fwy na sian y ddyledu, oherwydd dyn ni ddim yn cael yr arian yma i gynnyrchu cynnwys yn unig. Drwy hynny, mae yna ffyniant economaidd yn dod i bob cwr o Gymru, i bob cornel o Gymru. Fel ti'n osmedu fan hyn yn Sir Fôn, y studio arian fyna, y gwaith mae round a round yn ei wneud ers 10 mlynedd ar 20. Mae yna lot i'w ddathlu yn pob rhan o Gymru, Tinopolis yn y Gorllewin a chwmnïau bach gyda ni'n yr egin hefyd fel Carlam, yn ogystal â'r hwb sydd yng Nghaerdydd. Felly mae S4C yna yn gatalydd economaidd sydd hefyd yn hynod o bwysig. Felly dwi'n credu rhowch i'r pethau at ei gilydd. Dwi'n credu bod gyda ni ddyfodol llywyrchus, ond beth i ni angen, gamleidyddio mewn gwirionedd hefyd ydy y gefnogaeth yna, i sicrhau bod ni yn cael yr amlygrwydd sydd i angen, bod pobl yn gwybod amdano ni. Fe newn ni'n gwaith, fe newn ni gomisiynu cynnwys o safon, fe newn ni ddefnyddio'r platfformau cyfryngau cymdeithasol yn dullu marchnata a chyfathrebu ni gael y neges o'r mas yna. Ond y gefnogaeth yna bod yr amlygrwydd yn mynd i fod yna i ddarlledu gwasanaeth cyhoeddus yn y Gymraeg. I ddarlledu gwasanaeth cyhoeddus yn ei gyfanrwydd. Mae'n bwysig i ddyfodol ein cenedl ni mewn gwirionedd bod pobl yn ymwybodol o'r hyn sy'n digwydd yn ei byd nhw, ond yn arbennig o ran dyfodol y Gymraeg bod yna ar gyfer S4C hefyd. Ie, a fi'n cytuno'n llwyr efo hynny, cyfan byddwn ni'n ategu yw bod fi'n teimlo bod gan S4C rôl canolog yn hyn yn diogelu dyfodol darlledu yng Nghymru ac yn sicrhau bod ni mewn sefyllfa lle ni'n gallu creu rhaglenni a chynnwys o'r safon ucha. Ni'n gwybod bod y talent a'r creadigrwydd allan yna, felly yn lle ni yw gosod y strategaeth a'r weledigaeth yna wedi'n cefnogi'r sector ar draws Cymru i greu'r cynnwys. A mae'n mynd i edrych yn wahanol iawn i beth mae'n edrych fel heddi, achos bydd na symudiad cynyddol at y byd digidol ac ar gwahanol platfformau, felly mae'r cynnwys yn mynd i edrych yn wahanol, yn llawer mwy amrywiol nag yw e nawr, ond byddwn ni'n cynnal y safon uchel yna sydd gyda ni ac yn gwneud yn siŵr bod ni'n ateb anghenion yn cynulleidfaoedd ni i gyd, a bydd S4C ar ganol hynny yn gyrru'r weledigaeth, a dwi fel Geraint yn hyderus o'r dyfodol yna. Diolch. Thank you, Anne. Let me say on a personal note as well, I just want to say thank you so much for your televising of the Six Nations and the football, especially the women's football. As a Welsh learner, it's a great way to sort of learn but also enjoy the sport, and your commentary is always consistent, so that's really, really helpful. Thank you. But I just wanted, we've got a little bit of time, so I just wanted one question for each of you, just looking forward to the next 12 months, and it's great to be able to look forward rather than review. Let's look forward and think in terms of, if in your current roles, what's the one priority you want to be going forward with in the next 12 months? Just one. If I start with Geraint and then come to Dyfrig and then come to Delyth. I don't want to repeat myself too much, but it is about securing prominence for S4C. I think there's a lot of work that we need to do with stakeholders to build that case and to secure future funding. Sorry, that's my second. And to secure future funding for S4C so that we can plan effectively for the future. I mean, if we think that Welsh language broadcasting and public service broadcasting is important, then I think it should be supported sufficiently so that we can generate even more wealth around Wales as a result of that. And just one final thing, I think we just need to be bold and innovative and be prepared to change. It's not about staying where we are now. It is about looking to the future. The future is going to be quite different. It already is. But all of our audiences are consuming their content digitally. And we shouldn't be afraid about that. We should be embracing it. Yeah, thank you. Dyfrig. Well,
He's taken most of the points, actually. But no, to ensure the culture within S4C and the working with the sector, our stakeholders, continues to improve and continues to be flourishing. It's that simple. And I will also say that, yes, we're looking forward to challenging the executive to make sure that things do work in that way, that we do have, again, as we do have, an S4C that we are so proud of, that does a fantastic job. The one thing that I would focus on above all is charter review, because that is what's going to set out S4C's and safeguard S4C's future. So we need to make the case as efficiently as we can, as effectively as we can, about the value of S4C, both to Welsh culture and to the Welsh economy, and to ensure that the white paper gives sufficient protection and guarantees for secure funding future going forward. And obviously this is something that you as members of Parliament are going to be spending a lot of time looking at, and we very much welcome the support that you've given us up to now, and hope that we can maintain that for the future, because that's about how we continue to deliver what we want to do for the period ahead. That's brilliant. Thank you very much. I want to thank all three of the witnesses for coming in today, Delyth Evans, Geraint Evans and Dyfrig Davies. Thank you so much for appearing in person before us today. And I also need to thank our interpreter, Nerys. Thank you so much. I always forget to thank the interpreter. Diolch yn fawr iawn. And I will now bring today's session to a close. Order.